tum mata pakata tumi heta nilini pangdakang lo ningkan Farouk Krisri kebra Hokeraisi 1951 aprang ke bang tum ke dake longle pota longji sita disigon sil long det pen ke bang tum bhan ke dake non tribal tu bhane inglong asokali tu man ke longle pota pithek the pusini re dake pudak waida class 7 ningel asamis pen siningel parogala men siningel inglo so tum kali pulong te 1951 pen ke banga phi tuman ke longle pota dim klong pithek the la pen ke nane Bangladesh pen ke bang nane Jharkhand pen ke bang Bihar Bengal ke bang atum pan ke dim klong pithek the la pen pilong le la pen pipe council pen ke lasi sorkari gambora la pen rong asar tumana chuning rilo nang tumta dim klong pek nang ne la pen jengsi pene la son nang dokok pulong de nitum Karbiang Autonomous Council pen nang thano nitum la tum ban ki plung je phan nitum Karbiang Autonomous Council pen nitum hukum pipo puan ta tumi rara thingno sini ningelo pinya na tum nang tun tahai dak na ninge dak lo ken de pini haro haral amai long ta dak ninge dak lo ningkan Farouk Krisri kebra Hokera isi akleng lamen siningi la tum ke bilek pon dai timate parok lam na ninge lo sita akleng parok lam arju dekte de tahai pusini pulo nine ningkan Farouk Krisri kebra Hokera isi aprang ke bang atum ke nonda pujini longle potat longji lapen ke apolar asupota latum ke transfer long sita ningkan Farouk Krisri kera Hokera isi pen ke bang atum bhan ke dake Karbiang Autonomous Council nili CM do tik pen ke latum bhan akimi along le pota inglong aso tum kali pulong te long le pota pipel pen dim klong pek pi pugen ke ninge dak loken 1951 api sir la nali ki claim kichok chige rat amuluk sila ke thegong lo di ase ke me ase ang thek si pinya chi thot tame penangana rat amuluk tame nang chi tong la pen haro gara hawar se tame nang chi tong lo la si sa dak puluni hawar adung het la langin constituency ni tum han la perang ke tum kai ke chuning ri la penang li phanda chuning ri bom lo chin lang so hawar bang asap so towar ke le do towar ke nang tumala ningkan hiniang mo he Karbiang lo attokan no towar chi telang attokan no nilisi pulo lapen ke urunodoi ki piun ason dasaksi Karbiang Autonomous Council pen ta ningkan is hiniang mo ya don tin warring our sai claim clear tum lapen ke tangka poisa ka dore tum bhan ke inut pen edon pen suri phok apele ye phanse nil tum Karbiang Autonomous Council pen emethang jongjung solajong kachari ye ajakong laso nil tum che pharang bomlo revenue source pen etum edon pen suri phok piye phan ne tum matha pon bomlo jadol sir thank you sir